percusión la iniciamos tocando la cuerda número 5 al aire y la primera. Tocamos la primera y la quinta al aire, es decir, la y re. Iniciamos, tocamos las dos cuerdas a la vez. Bajamos al traste número 10. Trino. Bajamos. Aquí esta parte la hacemos con la primera cuerda al aire. Trino, primera al aire, y aquí iniciamos de nuevo. La ruta es más difícil cada día. Este adorno lo vamos a hacer reemplazando re. Lo vamos a hacer acá desde el quinto traste. Tocamos la cuarta y la tercera a la vez. Luego la segunda, la tercera, la primera al aire y luego la pisamos. Un poquito más rápido. Este adorno lo iniciamos acá en el quinto traste, pisando la primera cuerda. Hacemos un ligado. Aquí solo tocamos la tercera una sola vez en el segundo traste. La tocamos solo una vez y hacemos el efecto con el dedo meñique. La cuesta es más pendiente y la subida parece que no fuera a terminar. Este lo iniciamos acá en la cuarta cuerda. Seguimos. Mi alma duras penas hoy camina, queriendo la victoria coronar, pero la negra
volvemos a hacer este adorno, pero solo llegamos hasta aquí. Cubriendo con su densa oscuridad, Señor, haz que tu luz llene mi vida, para que pueda con tu claridad seguir mis pasos y la cometí, llegar al fin a tu eternidad. Esto lo iniciamos en la tercera cuerda, segundo traste. No dejes que me agobie la agonía de tantas pruebas y penalidad, pues quiero conquistar la eterna vida. Promesa de tu amor y fiel bondad. Bueno, ahí repetimos la introducción y los adornos en la segunda estrofa y el coro son iguales. Vamos a finalizar. Promesa de tu amor y fiel bondad. Más despacio. Promesa de tu amor y fiel bondad. Tocamos la quinta cuerda en el tercer traste y la primera al aire. Las dos a la vez. Luego hacemos un trino.